Os ydych chi'n ymweld â Eryri o gyfeiriad y Gogledd Ddwyrain, cofiwch fod modd dal y tren I Fetws y Coed ac ychwanwch siwrna yma drwy ddal y bus I ardal yr Wyddfa. Os ydych chi'n gyrru ac yn parcio Fetws y Coed, cofiwch lawrlwytho app parcio Eryri I gael gweld pa mor brysur ydy hi yn y meysydd parcio. So, yn fan hyn yn pen y pas, mae gennym ni ddau prif lwybr sef y mwynwyr a'r pig. A da ni'n gofyn yn garedig y bobl, trefnu flaen llaw, prepario am y tywydd, dod ar ger cywir, sef sgidiau cywir, digon o ddillad cynnas, sy'n motros yn y ha neu yn y geia, wrth gwrs yn y geia, ond I prepario digon o flaen llaw a dod o ddillad sbar a gofyn fod y tywydd yn troi. Da ni hefyd yn gofyn yn garedig iddych chi cadw sbwriel yn eich bagiau chi a dod yn ôl efo chi i'ch car a mynd ar sbwriel adra. A mae lefel a sbwriel yn anffodus yn cynnyddu, felly sa hyn yn help mawr iawn iddyn ni, yn enwedig croen, oranges, bananas, oherwydd dydyn nhw ddim yn pydru o fewn yr amser da chi'n feddwl maen nhw'n pydru.